Guru, kan kalau bagus sekali bilang tuan guru deh. Kalau baik, ya di anu ada, di kitab ada. Di bawah aras itu ada kuta nang harum. Di bawah aras itu ada kuta nang harum. Kan, nggak tahu, nggak. Dan situ ada balawang. Situ ada malaikat, malaikat di kurak-kurak hari. Biar malaikat siapa bailang orang alim, sama bailang orang hati, apa, siapa bailang orang alim, sama bailang orang nabi. Hah? Siapa bailang nabi, siapa bailang Tuhan, siapa bailang Tuhan, ka surga. Hah? Kalau bagus banar bailang orang alim tu ka surga, bailang banar. Karena apa-apa, bailang banar jua. Hah? Kalau bagus banar, bailang tuan guru tu. Ya, nang kada dapat tahu kan, biar bahadap ke rumah tuan guru. Anu dah, kada kapingin nang ka rumah tuan guru. Hah? Alana jauh, takun aja. Ada di rumah tuan guru, dapat kapingin nang bailang. Kecuali sidin baru nanya bailang. Ya kan itu larang kalau harganya. Bah, kada gampang, Pak. Man safaha aliman faqad safahani. Siapa berjabat tangan orang alim, jadi sama jabat tangan aku. Man jalasa aliman faqad jalasani. Siapa sadudukan orang alim, maka sadudukan aku, jar Nabi. Lalu ada bilangnya, ada. Bajabat tangan tu bagus, jar guru Sambal Bari, telapak tangannya, wan jar anu, peluk tangan itu lain-lain mirip palanya. Tapi aku kada usah dijabat, ni aku dah. Kemudian, untuk keibatan dah. Lailatul Qadar, dah, kisah Lailatul Qadar. Ayatnya, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha, bi idzni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla." Ya, tanggal 21 kaina, 20, dua, anu, dua, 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 anu, arba kaina yang ada. Apa nang bagus diamalkan? Ya, diamalkan sabisian, anu, kabisian tu kita di sambahyang tubat tu, sambahyang hajat, dan sambahyang tasbih. Nah, itu diamalkan. Nah, di kulo dapat dibari, jadi mana kulo dibari. Imamnya di masjid Batu, guru, guru keraton dibari dah. Banyak aja orang jauh-jauh datangan, berapa yang untai sini, orang besangu, besangu anu, no, besangu kaya besaur. Lagi di masjid Batu tu, bari, kaya itu, guru besangu, yang ada kasungkur, apalagi di keraton, banyak orang berapa yang untai untuk anak-anak berjalan dadah, besangu. Masih gila dah. Ha? Yang kalau ya orang jauh-jauh, yang parak kulir. Apa diamalkan jam? Di antaranya sembahyang Lailatul Qadar, itu bagus. Bisa kalau sembahyang Lailatul Qadar, dah bisa lagi. Dah bisa pulang, nah, di mana nih? Usalli sunnatal Lailatul Qadar, Allahu Akbar. Ada jua nang boleh, ada usalli sunnatan tadi dia, dia. Nah, dah. Terserah aja dah. Itu hadisnya di dalam kitab Khazinatul Asrar atau ada. Ada kalau baca. Baik, ya. Ya, terus jalan, jalan, jalan. Saya badai. Jadi amalkan ilmu tu, ya dapat ilmu tu, ilmu tu bapandir dan kita amalkan jar aku. Ya, bapandir kita amalkan. Nah, diamalkan. Mun kada diamalkan, ya aku jauh, ya kada ada lagi. Nah, ya, itu, jadi kita lagi 2 jam. Kemudian, ini kan wajar, nu guru materi nang lawas kita ceramah agamanya. Kalau nang bahasa nang kaya itu kada kawa, kada kawa lawas ini, ya, para kadap. Ini handak 5 jam kaya ya. Sesuai aja kami sanggup aja mah handak 5 jam. Pukul 4 dia aja bulik. Sampai buka sini kan. Jadi ya, buka nang langgar sini banyak benar. Kemudian Ya, itu, anu, lamun handak maamalkan dah. Usalli sunnatal Lailatul Qadri, Allahu Akbar. Nah, di mana dah? Ayatnya, Fatihah tu, qul huwallah tujuh kali. Rakaat kedua, tujuh kali pulang. Sudah salam, membaca astagfirullah wa atubu ilaih 70 kali. Hanya mana jawab? Itu fadilatnya, sebelum berangkat daripada pasujudan sudah dosa kita diampuni Tuhan, dosa kita dan dosa ibu bapak kita. Ha? Baik, itulah. Ha, dikatakan itulah. Ha? Apalagi tu, kada usah bercerita, mulai 21 sampai 30. Ha? Kemudian sembahyang anu hajat. Ha? Kalau di Kulur tu, panat mun anu mangkat tangannya nah, nang membaca dapat tahu. Itu guru Kulur tu, nang mangkat tangan, panat anu nang gorengan nah. Ada sini sampai hiran. Ha? Ya, orang itu diberi kelebihan, Bang, dah. Kalau dikisahkan orang itu diberikan. Kalau tahu itu di Baitullah tu 70 keliling, ya, ya. Ha? Kita adalah 70 keliling. Kada kalau lain, nya tahu 70 keliling. Dan inya kada ba anu jar, kada basandal di Makkah. Karena tanah Makkah, tanah nang mulia. Ha, inya tahan kada basandal. Kita kada tahan. Kehilangan sandal terpaksa menukar karena panas. Inya itu diberi kelebihan. Ya, aturannya di Makkah tu jangan basandal karena tanah Makkah tu tanah mulia, gitu. Aturannya di Bahira, kuta Makkah tu, Bahira keluar Makkah aturannya. Ya, itu aturannya kuta Makkah ni. Kalau para nabi-nabi bahari, anu, menyembah unta, maandak unta tu di luar kuta Makkah. Ya, kada pernah daripada orang memuliakan kuta Makkah, kaya itu aturannya. Dan orang bahari ada nang sanggup 40 hari kada bahira dan bakamih karena memuliakan kuta Makkah. Ada kecil belum anak bahira aja, anak bakamih dulu. Kan kemudian orang bahari tu besar kan memuliakan. Kan, kaya itu di kuta ada, mengatakan dalam. Betul lagi deh. Nah, untuk sembahyang hajat tadi kata, jadi itu Lailatul Qadar itu lagi dia sembahyang hajat adalah Lailatul Qadar. Jadi itu, anu, jadi kalau kita terbujur artinya beribadat pada Lailatul Qadar itu dosa kita saumuran habis. Dalam 10 tahun tu lah, ha, itu kehabisan dosa dalam 10 tahun. Itu keibadatnya malam Lailatul Qadar turun malaikat sampai ke subuh. Itu artinya malaikat. Orang malihat tu jar pada kisahnya. Nya kebanyakan kalau Habib tu tahu banar, dipadahakan orang dah pukul 3 jar turun keluar. Nah, itu kalau Habib dipadahakan orang, nah, kebiasaan jam 3, jam 4 situ turun Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu bermacam-macam. Ya, anu tarang dunia hilang. Timbulnya lah, anu aja, tarang di pang. Dan Lailatul Qadar tu hujan kada, panas kada, berangin kada, tenang dan kada baawan. Nah, itu Lailatul Qadar, jaka banyu tu, di anu air laut nang masin tu jadi hambar. Itu kehebatan Lailatul Qadar. Kalau orang kafir baranak malam Qadar, terusi Islam orangnya. Nah, kehebatan Lailatul Qadar tu lebih baik dari 1000 malam, lebih baik 1000 bulan. Ya, kehebatannya dah. Barang aja di bejaga dia, anu, barang aja dah. Itu diingatakan, itu nah ingatakan, usah di Lailatul Qadar, Allahu Akbar, ke-10 malamnya. Ayat yang pertama tadi qul huwallah tujuh, kalau lah kedua tujuh kali ya. Setelah salam, astagfirullah wa atubu ilaih 70 kali. Nah, itu fadilatnya sebelum berangkat daripada pasujudan sudah dosa kita diampuni, dan dosa ibu bapak diampuni. Nah, itu dah, ya dapat keampunan dia, Bang, dah. Tidak usah lagi. Dan diperbanyak kita bulan Ramadan ini ngarannya Syahrul Quran, bulan Quran. Karena 17 Ramadan itu turunnya Quran mulai daripada Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah, ke apa, dua apa, malam itu kada ada 17 Ramadan. Jadi Quran itu turun daripada Lauh Mahfuz ke Baitul Izzah di langit pertama itu 17 Ramadan. Dan turun kepada Nabi kita berangsur-angsur selama 23 tahun. Itu turun pertama Iqra dan penghabisannya itu apa jadi ada lain-lain atau macam-macam ya riwayatnya. Nah, jadi kita diperbanyak membaca Quran. Barang aja sehari sajuz barang aja. Lalu kada kawa kaya di urang teh. Ada barang aja sebulan dan dia sajuz barang aja. Kawa aja kalau sajuz sebulanan. Mun kawa tibar harus hatam. Ya aturan di kitab tu kita pamaham Quran 2 tahun apa dua kali hatam setahun itu aturan di kitab. Mun kada kawa sih, seberapa nang kawa haja dah. Ada, dan tiap kampung tu ada nang hafal Quran. Mun kada ada nang hafal Quran, badusa sakampungan. Ya kada lah. Nah, itu diwajibakan. Tiap-tiap di kampung ada nang hafal Quran. Bilanya kada nang hafalnya, badusa sakampungan. Ada gampang-gampang dah. Itu ngadakan biar kada hafal Quran. Untuk kelebihan Quran. Dan Quran ini kena memberi syafaat kepada kita pada hari kiamat. Wan, napa haratnya syafaat ya Quran? Membantu tuh ya Quran. Karena jar Quran dalam bisa pada hari kiamat tuh ada nang diimpat nangkar urang. Ikam siapa jar? Aku ni Al-Quran, nah ikam kada taguring membaca aku. Hah? Jangan membaca aku, dibawanya ke surga ya Quran tu nah. Anda Quran ni berpahala aja kada tahu maknanya kada-kada kah? Hah? Seorang imam tadi kada memimpi Tuhan 99 kali. Ujar sidin, hati lamun aku mimpi sampai 100 kali, amalan apa untuk menghampirkan diri kepada sampian? Lalu memimpi Tuhan, ya Allah, jar Tuhan, amalan nang lebih harat untuk menghampirkan diri Tuhan, membaca Quran untuk taqarruban ilallah. Ada, wahai Tuhan, paham maknanya kada? Jar Tuhan, paham kah maknanya? Kada, baca Quran. Itu untuk menghampirkan diri kepada Allah Ta'ala, untuk supaya barkat Tuhan ya, hampir wan Tuhan, orang nang sudah makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahu maknanya kah? Kada, itu lamun tahu maknanya itu lebih baik. Kalau kita membaca Quran, kalau tahu maknanya, sahuruf itu 700. Hah? Nah, itu kelebihannya orang alim itu. Kita kada tahu di orang aja, anu tahu baca gitu lah. Nah, ndak dibaca aja, anu bapahala aja. Nah, baca Quran ini biar kada ikhlas. Ya, membaca Quran, biar kada ikhlas bapahala aja. Membaca salawat, biar kada ikhlas, tetap bapahala. Kalau mana lagi disyaratkan ikhlasnya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kelebihan Al-Qurannya. Karena itu adalah kalam Tuhan ya lah, nang kada kawa dibandingi pahalanya, luar biasa ya lah. Maka huruf Quran tu tahu aja 1.027.000. Itu dua Quran. 1.027.000 huruf Quran. Nah, di dalam kitab tu 1.027.000 itu huruf Quran. Maka sahuruf tu saikung bini dalam surga. Hah? Kaya apa tidak? Dapat bini tu, namanya sahatam, dapat bini sajuta, jutanya 1.027.000 bidadari nang lipat nangkarnya. Hah? Sakahandak kalau kita itu, roin, ka'asalil maknun, jazaan bima kanu. Hah? Kaya itu. Fajazainahum bihurin, kami kawinakan dengan bidadari, order galak matanya. Hah? Kada gampang pang. Ya kaya baru dah bidadari tu ke laut hampar. Ada bidadari tu, jakanya batampai ka dunia, pajah anu matahari, kalah dengan bidadari. Hah? Nah, itu lipat nangkar bidadari tu, susunya kaya anu kasira. Kada mau kimpis tu. Lamun di dunia ini bakimpis kena. Ada, tapi nyaman aja. Dijabai nang jujur kimpis-kimpis deh. Ada baisian. Nanti kita coba aja dah lah. Ya, coba aja. Ya, orang lah, anak berapa jam terserah aja. Dia di bawah jam 12 saya rampih. Jadi baju orang dah lah. Kita mau ke mana aja, ha? Kita apa makannya kalau ya? Jadi timbulnya diberi guru Madura jam 12 saya rampih. Jadi baju orang dah lah, biar berikan semasa itu masih ada kada melaksanakan, kada melaksanakan, dah kota piring. Semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 10 lewat 48. 5 menit aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suara uyuh anu kada minum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang sama-sama kita muliakan para habaib yang berhadir di majelis sini, para tokoh masyarakat, para guru-guru agama, bil khusus guru tuha kita yang baru saja kita mendengarkan mau'izah beliau, papadah beliau, kita sama-sama belajar dari beliau. Mudah-mudahan beliau senantiasa Allah Ta'ala sehatkan badan beliau, Allah Ta'ala panjangkan umur beliau, Allah Ta'ala berikan beliau husnul khatimah, dan kita semua pun nanti husnul khatimah semuanya. Amin ya rabbal alamin. Tadi membahas masalah bidadari, guru lah. Ulun ada di kitab Tafsir As-Sawi, Hasyiah Tafsir Jalalain. Ada riwayat Aisyah, guru ai, bahwa perempuan di dunia nanti akan lebih cantik, kata Aisyah, 70.000 kali lipat dari bidadari. Jadi pian tenang aja, Cil ai. Pian lebih bungas dari bidadari kena, cuman di akhirat. Nya di surga, nya di sini oke lah, kalah masih. Kalau di surga, kata Sayyidatina Aisyah, ini ada kitabnya pala, lebih cantik bini pian daripada bidadari itu. Saat ini menang bidadari, guru ai. Cuman nanti di surga, guru Misri ya, bini kita lebih cantik dari bidadari. Kata Sayyidatina Aisyah, kada hilap 70.000 loh gandaannya, kecantikannya. Nah, itu. Ulun ni kada kawa mendangar masalah bibinian, lalu terpancing aja ulun. Nah, itu tadi. Yang akan kita bahas ada dua tema. Yang pertama, masalah Sayyidatina Khadijatul Kubra. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. Istri yang sangat beruntung bersuamikan baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun ni sebenarnya mau aja sampai jam 12. Cuman asal ada es teh di higa mau aja. Masalahnya ni puasa. Nah, itu. Mau jua ulun, guru ai, sebenarnya. Asal ada es teh aja. Pisang goreng pulang. Nah. Mana acil, acil biasa berjualan situ? Pisang kadada berjual. Cil. Anu, berdiri dulu, menjingok mana acilnya. Anu, berjual apa, Haji Marian apa, jam? Anu, cak, apa? Molen. Berjual apa lagi tuh? Ih, kerja orangnya mereka. Padahal nukar tadi. Gaya. Lanjut. Ya, ya, 3 menit setengah lagi. Sayyidatina Khadijatul Kubra. Sarik kena guru, amanah sidin dah. Sayyidatina Khadijatul Kubra mempunyai nasabun syarifun, nasab yang mulia. Ini bukunya ketinggalan, gue. Paksa di otak. Ini yang ulun bawa nih hadis, habis ini membaca hadis. Pandang ha baca. Jadi mempunyai nasab yang mulia sampai apa, terdapat di datunya dua Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama terdapat di datu. Artinya bukan hanya Nabi yang maksum, tetapi Sayyidatina Khadijah pun atau Siti Khadijah pun maksum jua, terpelihara keturunannya, masya Allah. Awal-awal, Cil ai, terjadi jalinan asmara Sayyidatina Khadijah dan dua nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa takapit rakungan, guru ai, asli. Jadi tatkala ini ulun dapat di kitab Guru Zaini bisi Samarinda, kenal kitabnya. sampat terbaca. Nah, di situ waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat tiap hari di muka rumah Khadijah tuh, Bu ai. Baca, lewat Nabi. Jadi para gadis-gadis saat itu pada-padanya ibaratnya tuh nongki, nongkrong, artinya mahadang Nabi lewat, urang bungas lewat. Nah, mahadang, pada-padanya mahayal, Bu ai, pada-padanya, Bu ai. Jadi jangan dikatakan Nabi kita tuh kada payu, sorry. Payu banar Nabi kita gitu, ya kan? Oh, kenapa jadi dapatnya janda jar? Oh, bukan masalah itu. Ini kan masalah yang serius, siapa yang serius, ya lah. Nah, itu, Guru ai. Jadi Sayyidah Khadijah tuh di atas, Guru ai, di atas apa, satoh rumahnya berloteng, orang kaya. Menyorongan, Bu ai, memandang wajah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyorongan, Bu ai, Sayyidah Khadijah, di bawah bagian yang kaum-kaum biasa. Bagian yang, ya begitulah, orang-orang biasa gitu. Nah, Sayyidah Khadijah di atas sorongan memandang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu, nah, mahayal. Mungut gitu nah melihati Nabi tiap hari, Guru. Kaya apa kada jatuh cinta melihat ketampanan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah tafsir dijelaskan, anna jamala Yusuf, bahwasanya ketampanan Nabi Yusuf itu hanya syatrul hasan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hanya separuh ketampanannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketampanan Nabi Yusuf tuh ketampanan yang benafsu. Ba ulun tak kaya ulun ni kan separuh Nabi Yusuf nih ketampanannya nih. Iya. Nah, pian kaya melihat ulun, melihat senyum ulun kada kawa guring lah. Nah, apalagi Nabi Yusuf. Tapi ketampanan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masya Allah, tidak ada hawa nafsunya. Ijlal kita apa ya? Ijlal tuh tahu lah, Pak, di tafsir artinya kita tuh apa, mengagungkan Nabi, berwibawa, jar urang Martapura bahari, ketampanannya berwibawa. Ingat kai ulun bahari bekisah, almarhum Guru Haji Mahlan. Waktu di situ, anu, Guru, tulis Guru lah, abah ulun lah, Guru lah. Guru Hormansah lah. Guru Hormansah ngarannya. Hormansah, oke. Pas banar ke sini nah, minta buat jua. Nah, itu. Guru Hormansah. Muhammad Hanifur Rahman bin Haji Hormansah. Hak-hak berataan, mama ulun kuliah. Hak jua. Nah, itu. Hanifur Rahman. Pian ni mendoakan ulun jua kah, ulun hanyar ulang tahun nah. Pian ni seberataan liwar jua doa ulun. Ada jua kah membawa kado doa ulun nih? Ada jua kah? Aduh, pian ngini kada cinta doa ulun ni, ketahuan banar. Doakan mudahan ulun sehat panjang umur, itu aja. Tambah bini urusan ulun aja bahian nih. Situ kada usah bacampur. Kira-kira, nah, iya kan, Guru ya. Jadi ulun ada menghitung dari tanggal lah. Ulun insya Allah kalau sempat bulik dari Kaltim, ulun Senin tulak full sudah. Tanggal 28 bisa insya Allah kalau sempat ke sini. Tanggal 28 Rabu lah. 28 dulu lah, rasanya Rabu kah? 28 Ramadan. Rabu rasanya. Rabu. Ya lah. Nah, insya Allah pas bulik tuh, pas bulik. Tapi dua bini tuh, dua bini ulun. Tuh, inggih, Ratu Lebah tuh. Jadi kada kawa sama biasa lah ceramahnya. Ayo kita menghormati bini, bukannya takutan kada. Sayang dua bini Haji Bahriannya. Nah, jadi Sayyidah Khadijah itu pun cilai tergila-gila dua Nabi itu, tergila-gila memandang dua wajah Rasulullah. Ia mengutus ajudannya, ya kah, berdatang kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu kisahnya tah. Walaupun ibaratnya ujar Sayyidah Khadijah, hakun kah Muhammad ngitu handak dua aku? Aku ni kan tuha 15 tahun. Tuha bini 15 tahun. Jadi kada apa-apa pian lakian nih tatuha bini, kada apa-apa. Ada aja ikutannya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus nih ada sekarang kata-katanya ini menjadi senjata ibu-ibu pencinta Lesti nih. Kata-katanya nih, tuh jar Nabi, mati bini hanyar kawin jar, salah pian, Bu ai. Itu di manakah atau otak pian dapatnya tuh kasih lahunya. Kayak ini nah, Bu, yang bujurnya, Bu. Tertawa. Di saat Nabi lawan Khadijah itu, Tuh ai, Makkah tu sedang bergejolak, Tuh ai. Memitnah Rasulullah, pamannya gencar memusuhi Rasulullah. Maginnya Nabi itu kada kawin, fitnah urang, paham lah. Andai kata saat itu Nabi andaknya di Madinah, mungkin Nabi sudah kawin lagi, Tuh ai. Paham kah? Ini kita lihat situasi dan kondisi Rasulullah saat itu. Saat itu Rasulullah sedang berada di Makkah. Banyak banar yang memusuhi Rasulullah tuh. Kasana kamari orang memusuhi Rasulullah. Jadi Rasulullah tuh harus kawin, mau kada mau harus kawin. Boro-boro nambahi bini lagi. Sidin handak berdakwah ja ngalih. Jar guru tuh di Makkah. Coba andai kata Rasulullah sudah ke Madinah, kan umur beliau kan 50 ke atas ke Madinah. Makanya kan peristiwa Isra Mi'raj itu untuk menghibur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kematian apa, istri yang tercinta. Bahkan sedikit lagi baru kita hadis sedikit lagi lah. Kada kawa banyak-banyak di ulun, rakungan nih karena kepikiran banyu aja. Jadi di antara kesetiaan Sayyidah Khadijah, di antara rasa sayangnya dua laki, Bu ai. Artinya beliau pernah berucap, mungkin pian bisa ai mendangar, "Wahai suamiku, andai kata pian mau menyeberang lautan," ya guru lah, "di lautan itu tidak ada tempat untuk menyeberang, tabuk kuburan ulun abahnya ai, tabuk, gali kuburan ulun, jadikan tulang ulun untuk menyeberang lautan." Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bu, cukup, Bu ai, Sayyidah Khadijah jadi pedoman pian, Bu ai. Ni ngarannya aja Khadijah, dua laki mamai-mamai gawian. Kada cocok, Bu ai. Ganti Siti Jahanam aja sudah pian. Ngaran Khadijah, dua laki mamai-mamai. Kada usah mengaran-ngarannya. Disesuaiakan ngaran Khadijah tu, masya Allah, agung ngarannya. Ngaran Fatimah, gawian mengibit dua laki. Maaf Bu lah, kada nyinggung, nyindir aja, Bu ai. Sudah-sudah ngibit dua laki. Kada usah tapi anu, kasar dua laki. Mentang-mentang laki ini penyabar, mentang-mentang laki ini imut awaknya, lalu ya kibit-kibit dua laki. Kada usah, Bu ai, kada usah, biar bagagayaan jangan, Bu, hati-hati, Bu. Ada sebuah hadis kita tutup untuk Manaqib Khadijah, kita sambung hadis Riyadus Shalihin daripada kitab Al-Jami'us Shaghir, Bu, fil Hadisil Basyirin Nazir, karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti. Riwayat Abi Umamah. Ulun ni ngantuk, weh, ngefly, jarang kau, ngefly. Guring setengah jam aja malam tadi. Guring setengah jam malam tadi. Harus kayak itu. Amunnya handak jadi artis, handak jadi public figure tuh dikit diguring. Ini guring 20 jam sehari. Hah? Jam 7 guring, bangun jam 5. Puasanya sejam aja. Johor dikodok. Untung jaka aja ke anu, safar. Ibaratnya belayar, kawa aja jamak guru lah. Oh, pahala, kawa pahala jua. Cuman apa yo? Puasa sejam aja ngaran kita. Ya kan? Nah, jam 7 guring. Ini kita malam nih, apa jar guru tadi, bujur aja tadi jar sidin. Nah, Ihya'u Lailatul Qadar, Ihya'u Lailatul Qadar, menghidupakan malam Lailatul Qadar. Apa yang sidin sebut tadi, Bu ai, artinya usolli sunnatan rakaataini, Bu lah, lebih jelas lagi, Bu. Sajaku sembahyang sunat dua rakaat. Rakaat pertama surah Al-Fatihah disambung tujuh suratul Ikhlas. Paham maksudnya deh? Ya sidin tadi, rakaat kedua suratul Fatihah disambung tujuh suratul Ikhlas. Dahulu kai ulun manggawi tu di langgar di musala Kampung Melayu tu dahulu. Dan ulun baru-baru dengar jua di pengajian Guru Udin dulu. Artinya jar Guru Udin, kada salah jua manggawi sumbahyang Lailatul Qadar. Jangan dicari kesohihan dalilnya. Kita mencari menghidupakan malamnya. Bujur kada? Kita ni niatnya napa? Menghidupakan malam Ramadan. Dengan apa? Sumbahyang itu termasuk menghidupa. Ini bukan masalah bid'ah atau dalil sohihnya atau kitabnya mana, bukan masalah itu, Bu. Kita repot mencari dalil sohihnya, tapi kita kada beribadah. Lebih baik orang yang beribadah tanpa memikirkan ini apa, ini apa. Yang pentingnya niatnya menghidupakan malam Ramadan. Paham kah? Menghidupakan malam Lailatul Qadar. Makanya orang yang ada jua sepalih guru-guru kita bahari talah yang sembahyang napa, Cil, 100 rakaat malam nisfu Sa'ban, bujur lah. Itu bukannya apa-apa, Cil. Oke, ada perdebatan ulama masalah khilafiyahnya. Tetapi kita mengambil niat mahidupakan malam nisfu Sa'ban. Bujur kada? Masuk logika kada? Mahidupakan. Jadi kaya apa aja kita beribadah kada salah. Lah, kaya apa aja kita beribadah kada salah. Karena kita mahidupakan apa tadi, Cil? Malam Lailatul Qadar. Mahidupakan malam nisfu Sa'ban. Di antara amalan yang paling nyaman kita menghadapi atau memperdapati malam Lailatul Qadar, Bu, Pak, pian baca Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Yang di ujung dangar ya lah. Nyamannya bepanas di ujung tuh, anu, es di higa pulang, nyaman banar asli. Coca-Cola kah, Sprite kah, asli. Mejon, Mejon nyaman jua, Pocari Sweat kah. Kisah kada ingat aja. Allahumma innaka afuwun karim. Napa hukumnya, Guru Misri, kisah kada ingat? Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ulun malam tadi lucut melihat di Instagram, takana anu, membuka. Orang ini, mohon maaf lah, awaknya subur, gendut. Aku ni anu jar, sahur makan intalu ya jar. Intalu ya jar, Cil. Insya Allah tahan intalu. Sekalinya nasinya tuh sepiring jukung. Bungul dengan dia. Ya kayak tahan, dikira intalu aja, Guru. Lucut ulun tetawa tengah malam. Nah, itu. Jadi ingatakan, kita baca apa tadi, Haji Bahrian? Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Habis ini ulun mengadakan kuis. Hadiahnya kalender dari ulun, muha ulun yang bungas, yang bungas tuh nah. Plus tanda tangan ulun, anam kalender aja. Ulun adakan tanya jawab, siapa yang dapat ulun julung kalendernya. Gratis, tanpa dibayar pajak. Nah. Jadi perhatikan berataan lah, perhatikan berataan. Waktu lagi 20 menit, karena guru tadi 40 menit sama, berbagi jua supaya adil. Karena ulun menghormati yang tuha, ulun masih 17, menghormati sidin, jadi sama-sama 40 menit aja. Tetawa Haji Bahrian nih. Kita di 17 ya, Haji Bahrian nih, kada ada urusannya. Nah. Jadi ingatakan, bacaannya nyaman banar. Nyaman banar. Kian kita nih kada semuanya jua yang kawa sumbahyang tasbih, patuh meronda tiap malam puasa, mainduk. Baca, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Nah, baca itu paling nyaman sudah. Itu paling nyaman bacaan sudah malam Lailatul Qadar. Lawan di situlah nanti kita akan menyaksikan, insya Allah, doa-doa kita dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta ampun dua keguruan, minta ampun dua kuitan, banyaki istighfar. Ini sidin tadi itu ada di kitab Durratun Nasihin jua disebutkan tuh. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih 70 kali. Nah, itu habis sembahyang sunat Lailatul Qadar hanyar berdoa gue. Hanyar berdoa, berdoa, berdoa napa kah? Yang belum bebini mudahan sikat bebini. Nah, itu aja. Yang mana yang menjanda sudah, amunnya lebih baik janda, baik jandaakan aja. Amunnya kada, mudahan sikat dapat jodohnya. Janda pirang kah? Oh my. Kuda yang mana? Ikam jua mancing. Kuda yang putih berambut panjang. Nah, sudah gin lah. Anu, puasa, ingat, ingat. Jangan ada puasa, habis sudah nih. Nah, itu Lailatul Qadar khairun min alfi syahr, jar guru kita tadi. Sudah jelaslah amalan yang paling nyaman. Allahumma innaka afuwun karim. Ingatakan, Bu. Ingatakan, Kai. Oh, Kai. Bangun, Kai. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ingat kah babujangan nih, jangan main mabar, main ML nah. Dengarakan aja main ML. Ih, catuk jua nih. Jangan main ML. Babacaan main Lailatul Qadar tuh babacaan. Ini handak dapat istri solehah. Sakiranya ngarannya solehah aja bariannya. Kira dapat istri solehah. Jadi Sayyidah Khadijah, ulun lupa tadi satu hadis tadi lah, Bu, dari kitab Jami'us Shaghir. Mastafadal mu'min ba'da taqwallah azza wa jal. Uma heh. Nah, rakungan ulun sudah mulai karing. Khairul lahu min zaujatin sholihah. Sesuatu yang memberi faedah, artinya derajat istri yang solehah itu tingkatannya sesudah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggi, Bu ai, istri solehah ini derajatnya, Bu. Cil, tinggi, Cil ai. Mau Acil melihat di catatan mana HP nah. Tinggi derajatnya. Istri solehah itu sudah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menghitung duit sini, menghitung duit di buku nah. In amaroha ata'athu. Yang pertama tanda istri solehah tuh di hadis, Bu, ini di hadis, Bu. Ulun pernah satu meja, Bu, guru-guruan, para bos-bos hotel, betakun, Guru Hanif kan kisahnya kan raja buaya nih. Jadi mau tanya, spesial binian kan, apa tandanya istri solehah? Jar ulun empat. Ya, ini hadisnya. Yang pertama, laki menyuruh taat. Hei, jangan keluar rumah. Sudah. Kenapa? Nah, nya istri solehah kada betakun. Lah, Bu. Nya istri solehah kada betakun. Oh, di ujung narakan jelas aja kah? Jar laki jangan keluar rumah. Nah, kecuali misalnya pian belajar ilmu agama, apalagi ilmu haid, wajib, Guru ai. Ada di mana, di kitab karangan Datu Kalampayan, wajib seorang perempuan belajar masalah haid meskipun lakinya melarang, boleh menentang. Ini ilmu masalah perempuan, paham lah? Lain misalnya, maksudnya kini pala, misalnya nih yang kada napa-napa jua keluar rumah, pian nih bisi awak cinik banar, kan ada acil tuh ketuju cinik banar. Nah, ketawaan. Nih, ada yang viral loh, di atas jembatan mana di Madura situ. Nah, selfie acil nah. Keluar di mobil Alphard. Nah, selfie, nah, video selfie. Padahal kada boleh. Kecinikan bisi tangan. Makanya apa-apa itu, Pak, Bu, urang nih, Bu ai, urang nih senyum di hadapan kita nih, Saiful nah, doa aku senyum, kada mestinya tuh kagum dulu. Bisa jadi dalam hatinya burik nih ya, bisa jadi bangsat nih dalam hati, kita kan tahu hati orang. Makanya apa aja anugerah Allah, karunia Allah, Bu ai, jangan tapi ditampaiakan. Bisi Alphard tuh lima, tampaiakan anu ja, sepeda ontel aja di status. Tampaiakan sebuting aja Alphardnya, apalagi Alphard urang jua. Bujur kada? Bisi duit segepok jangan ditampaiakan. Kalau kemalingan malam. Makanya orang pintar, lihat orang Martapura tuh. Mohon maaf lah, Cil lah. Orang Martapura tuh jarang rumah mewah, Cil lah. Tapi kalau umroh kawa, bahaji kawa, bini tiga rata-rata. Kada apa kami ini sombong. Diam aja barangnya, kada abut. Pian rasa abut dulu, ingat aja ulun 9 bulan tadi. Nabi Sulaiman aja 600 bini, umur 54 tahun santai aja. Pian bayi diduakan, ditigakan aja abut, handak beparangan dua laki. Bungul. Sarik ka pian dulu. Sini kelahi kita. Ulun ni presiden pro pembela bini banyak masalahnya. Pian terus sabahan anu dulu ulun, pian jangan hawai dulu. Hanya dua, bacakutan dua laki dah. Ikam pilih dia kah pilih aku aja. Ini ada yang viral di Instagram lah, masya Allah, di Wong Solo lah. Nah, iya iya aja, Bu. Tahu mana digosip bagiannya nih. Asli. Ah, ini bahaya orang kawin nih asli. Nyatanya gini nah, gini nah nyebarakan kita. Kada kawa kita, kada kawa. Ini asli kada kawa. Harus diam-diam aja nih. Ini paling guru misteri kan yang kita undang ini kan. Bahaya aja barian nih. Bekelahian dua laki bini. Orang makanan buka puasa bekelahian, ingatakan, Bu, ujar guru tadi, puasa itu ayyamur ramad, hari panas. Apalagi kita ni masuk setengah sudah. Ya Allah, ujar orang yang bisa nonton Naruto, keluar Mangekyo Sharingannya sudah. Ada gampangan. Pamanasan ni sudah masuk bulan pemanasan, mudahan kita selalu dijaga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati-hati baucap, hati-hati lakian ai batindak tanduk, hati-hati. Eh, ambil banyu. Nah, pagi tadi ulun tiupkan cele 6 menit lawas, cuman dikit aja, sarang lakian aja. Hanya ada sisanya ambil untuk kesehatan jar, bukan biasa kan penerang hati lo ini kesehatan. Insya Allah yang mana asma pai mah sanad Guru Bangil jua ulun, sanad dari Guru Bangil. Spesial, makanya ulun males niup-niup nih, kebanyakan anunya waktunya terbuang. Jadi aku maaf lah, jadi ulun dikit terus itu pang begantian eh di situ kena situ di sini kada begantian eh. Oke apa pang anak berataan kada katiupan ulun lawas waktunya cilai kayak itu kada sembarang tiup, kada yang apa gitu bakas tangan ikat tangan bakas garusang kadi kada higienis tangan. Sudah ya kawa vaksin gurunya, ulun vaksin Zanega lagi asli vaksin asli Guru Barmawi dulu ya vaksin lah guru vaksin Guru Barmawi asli kada asli Guru Ahmad kita takoni jua ya aduh hai kita asli vaksin. Jadi siapa mati ulun kan hidupnya nah ulun hidup nah tuntung vaksin kawa nyetir 8 jam kuat aja. Inya dari kita jua ini sudah anum, sudah anum beduit kada, awak kurus karing berokok gawian. Guru Sekumpul berokok aja itu salah paham. Guru Sekumpul itu orang sudah masak, orang sudah sugih banar, kita beduit kada. Berokok nah ucus buntu. Ulun nyaman alhamdulillah berokok kada. Pian tolak guru ja, pian berokok kada berokok ya penyakit jua lah, lebih baik kada berokok mencegah penyakit. Oh, ulun ini bukan mazhab yang kada berokok, ulun ini dasar kada berokok makanya wani bepandir nih lah. Ini kekanakan jangan pap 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 apa dah pampor kah paping paping keluar loh mambul loh bulat-bulat. Nah buku ciak putus ikam nih nah balum lagi tuh hanya. Ulun dasar merasa cili ulun ini dasar kada perokok, abah ulun Guru Armansa kada berokok, kai ulun Kiai Haji Mahlan kada berokok, adik ulun perokok berat berdua. Ulun juga kada berokok. Dasar nyaman pian guring nyaman. Dasar nyaman guring nyaman cile kesehatan tuh ulun tapi ulun ini setahun paling sekali garing. Nyaman kada berokok padahi laki pian stop rokok sudah kunci eh kemana bagi kelakian doi. Nah acil ini mengiau aja loh bagi kelakian. Lakian lakian dulu kan habisakan nyaman lakian dulu. Dasar pian dicilai. Dasar sabar aja lagi kena tanggal 28 kena tanggal 28. Ini kasihan bapak-bapak ini nah kalau ada yang asma atau mah ini kan bagian pekerja keras semua muhanya nih. Lain ikam nih ikam nih guring muhanya. Ikam tuh guring aja muha gawian. Lain pekerja keras kada. Tahu guru kita. Nah, ya sedikit ya. Baru kita lanjut kita hadis penutup lah. Asli lakian nih. Kelakian nih kakak. Wih, jadi dangarakan aja acil tuh. Luar biasa Sayyidatina Khadijatul Kubra menjadi ikutan di antaranya tadi istri soleha jika disuruh laki taat dan jika dipandang laki, laki itu senang cilai. Jika dipandang laki senang, laki memandang kita pian nih, laki datang begawi senyum pian itu dua laki. Itu termasuk ciri-ciri istri yang solehah. Jangan ngarannya aja solehah, anak acil Rahmah, cucu acil Mawaddah, buyut nini husnul khotimah. Tapi gawian menceleng dua laki, kada pantas pian gitu. Habisakan kalakian dulu, sian inya lakiannya. Itu bagus pae mah anu asma kada percaya. Babismillah minum. Biar siapa kaya bari asyhadu kada jalani kada bari kada bismillah. Kan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi bismillah. Anu 15 ya, 15 ya kaya aja dong pian 20 berapa? Berapa aja kaya 15 jalan aja 20 berapa? Nambahi bini anum kan. Kita lanjut lagi. Jadi yang pertama tadi disuruh orang taat, yang kedua kalau laki memandang pian dangarakan binian ini Sayyidah Khadijah ini penting dan cukup banar. Sudah cukup lah maraju-raju marangut-rangut dua laki. Lain nang kaya ulun, ulun ni ketuju melihat binian tu maraju model lucu muhanya tu nah. Ini ulun lah, ulun ni lain lakiannya. Ulun ni lain sudut pandangnya dua laki pian. Nya ulun ni dasar lain. Ulun ketuju dasar melihat, ketuju melihat. Apa ni binian manajung lo? Kada taangkat pipinya tuh jadi siam ada. Jangan ada. Nah, biasa ada. Ulun ketuju pian, nah bini ulun kan imut, jadi paksa ulun cium kan gitu tah. Jadi marajung ulun cium. Makanya mencari yang imut pulang tah. Amun mak lah biniannya kada imut kada masuk kategori ulun, ada biasa ada. Maraju, nya maraju. Eh, kalendernya mana kalendernya sih, kita tanya jawab dah. Ambil kalendernya tadi. Yang tanda tanganku yang kayak keracak kambing tanda tangannya. Yang kedua, wa in aqsama, yang ketiga apa tadi? Yang pertama disuruh taat. Yang kedua senang dipandang. Yang ketiga artinya kalau sumpah dua laki itu dasar bujur-bujur membenarkan sumpahnya dua laki. Wa in aqsama alaiha abarratu. Yang keempat berat-berat sekali hadirin hadirat, ibu-ibu, berat sekali ibu-ibu. Wa in ghaba nasahathu fi nafsiha wa malihi. Jika laki merantau, dia bisa menjaga harkat martabat dirinya dan harta laki. Jangan mentang-mentang laki kadada, lalu sesuka hatinya, mentang-mentang duit dua pian, sesuka hatinya, napa? Menggunakan duit laki. Anu jar guru lah, mohon maaf lah barataan lah kalau kita ni beda jalan, kalau kita beda jalan. Kalau duit laki wadah bini nyaman jar, kada jua ulun pang, bini ulun kada bisa mengikuti duit. Perasa ulun nyaman kitu. Kalau bini mengikuti duit, shopping aja perasa ulun gawian tu nah. Ayo bini ya. Dah tawa. Hutangan. Duit ada. Laki gaji 3 juta stoknya aja barian nih. Dijulung dua laki 5.000. Sian laki montol aja gawian. Eh, jujur aja, jujur aja, boleh. Pak, boleh pian umpati jalan ulun, boleh. Ulun sorong ikuti duit, bini bari harian aja. Ada bonus, bari bonus. Itu aja kita. Soalnya ngalih kan, nah. Nyatanya kita orang mau bini pulang. Kita orang mau bini. Maafin ya, nah. Iya bener aja. Aja barian. Eh, tos dulu, tos dulu, tos dulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu. Ketahuan nang trik ulun nih. Nah, jadi kita lagi nih, nyaman kita begitu duit, pas sedekah nyaman, itu tah. Ya tadi jadi didangarakan lah, sedekah nyaman, apa-apa nyaman, kemirisan ban mana cari duit. Yang bini pulang kada bisa mentransfer, bawa duit kada berjalan, jauh-jauh kada bawa duit, gara-gara bini mengikuti duit salah, handak adil, bini separuh, pian separuh, ayo sudah, anak kaya ulun, harian jadi bari bini. Tanggung jawab kita yang wajib, napa di fikih, guru, nafaqah iwad kah? Ya lo, artinya kita itu wajib mengganti kalau hari semalam kada tebari dua bini. Makanya hati-hati pian membari-bari bini tu, berhitung-hitung pengeluaran pemasukan. Oh, dangarakan lakian nih. Membari bini banyak banar, 100.000 sehari. Ya Allah, pemasukan pian 2 juta aja. Minus ngarannya, 3 juta pengeluaran, guru ai, belum makan. Sesuai aja. Ingatakan, Bu, ulun sangat tegas, Bu ai, masalah jodoh ini. Karena ulun, apalagi santri-santri ulun, santriwati ulun di Martapura Bulan, di grup kan ada. Sini kan ada yang di grup ulun kan, anak guru Arsad, kumpulan, alhamdulillah. Julun, pesan ulun, khususnya bebinian, cari laki yang bisa begawi tetap, ada gawian tetap. Dangarakan binian, pesan aku itu aja. Kada usah memandang sugih, apalagi abahnya aja, apalagi keluarganya aja. Eh, lemah mandarakan itu. Nah, ulun tuh kada nyangka semalam, Bu. Ana bulik ke sini kan 3 hari lagi ulang tahun lah, bulik santai. Ulun biasa kan ketuju mojok, tahu mojok? Santai bakso. Nah, di Samboja, Samboja tuh parak Balikpapan, setengah jam. Nyaman banar baksonya, Wonogiri baksonya. Nyamannya tuh gratis masalahnya. Jadi ulun ni kada tahu guru misi kisahnya, kisahnya makan santai, ulun ni kada bekupiah datang. Santai, tengah malam tuh main aja sudah, main lelaki aja sudah kita. Santai, bapanderan masalah binian lah, masalah apa lah. Jurusan ulun kan. Jadi bapanderan Haji Bahrian eh. Anu bulik, ada seikung urang-urang hanyar. Tongkrongan hanyar nih. Haji kada banyak pandir Haji Ibrahim nih. Sidin tuh. Ulang tahun kah guru jar. Hadang dulu ulun ke rumah dulu jar. Pakai Pajero. Anu, ulun nukari minyak harum pian jar. Nukari ayo aja jar kita tadi kan. Nukari ya. Nah guru ulun kada bayar lah. Dah mati. Maambil 700.000 cil ai. Kada bayar. Bayarnya pakai kotak. Nah, ya kotak. Kotaknya kotak wadai pulang. Dulu ini wadai besumap kah wadai napa? Iya, Haji Marian nih. Sakalinya munjurung jam tangan seharga kendaraan. Ini mau pakai ini nah. Jam tangan seharga kendaraan Beat. Nah, ada ulang tahun guru aja. Di bawahnya ada duit pulang bayar minyak tadi. Nah, inya bos, ini itu bujur-bujur bos.